Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри турнир тата Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионачӗ иртрӗ. Старта тӗрлӗ регионтан килнӗ пине яхӑн спортсмен тухрӗ. Ҫӑмӑл атлетсен кӑҫалхи ӑмӑртӑвӗ Вӑрнар районӗн пикишӗн Екатерина Ишовӑшӑн питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Пирӗн ентеш 3000 метра 9 минут та 9 ҫеккунтра парӑнтарчӗ. Ҫакӑ кӑҫаллӑха Европӑри чи лайӑх, тӗнче шайӗнчи иккӗмӗш результат. Финиша ҫитнӗ пике пысӑк кӑтарту тума тӑван ҫӗр те пулӑшнине палӑртрӗ. Первый старт был в Екатеринбурге. Пӗрремӗш старт Екатеринбургра иртрӗ. Унта ӑнӑҫлӑ пулаймарӗ, вӑл кӑтартупа кӑмӑлсӑр эп. Тӑван тӑрӑх мана вӑй пачӗ, лайӑх результат халь. Мана хавхалантаракансене пысӑк тав. Чӑн та, килте стенасем те пулӑшаҫҫӗ тенине хам ҫинче туйрӑм. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫиччӗмӗш ҫул выляттараҫҫӗ. Ӑна икӗ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Палӑрнӑ спортсменсемпе пӗр шайрах саппасра тӑракансен йышне кӗмешкӗн 20 ҫул тултарманнисем тупӑшаҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем 60 тата 800 метрпа виҫӗ ҫухрӑма чупаҫҫӗ. Пикесем шӑчӑпа ҫӳллӗшне сикеҫҫӗ. Ҫак енсемпе малти вырӑнсене пайлама, пуҫлӑх кубокне ҫӗнсе илме пулать. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионатӗнче вара спортсменсем медальсен 32 комплектне илессишӗн тар кӑларчӗҫ. Чупакансене ҫеҫ мар, ҫӳллӗшне парӑнтаракансене те куракансем алӑ ҫупса та кӑшкӑрса хавхалантарчӗҫ. Хӗллехи тӗнче чемпионатӗнче кӑҫал кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ пирӗн ентеш Анжелика Сидорова шӑчӑпа ҫӳллӗшне сикессипе пӗрремӗш вырӑна никама та памарӗ. Пӗр хут сиксех вӑл лайӑх кӑтарту турӗ. Тӑватӑ метр та 85 сантиметр. Тӗнчери кӑҫалхи чи лайӑх ҫитӗнӳ. Пурӗ тупӑшура тӑхӑрҫӑраллӑ спортсмен хӑйӗн вӑйне тӗрӗслерӗ. Раҫҫей атлечӗсен Чӑваш Енре пуҫланакан ҫӗнӗ сезонӗ нумайӑшӗшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Ӑна ҫулсерен ҫапла пуян та тухӑҫлӑ йӗркеленине ҫӑмӑл атлетсен пӗрлештернӗ ушкӑнӗн тренерӗ Юрий Барзаковский палӑртсах каларӗ. Местный кубок главы это уже Пӗрлештернӗ ушкӑна лекнисем ҫулсерен чи малтан Чӑваш Енре старта тӑраҫҫӗ. Кунта пурте тенӗ пекех хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна яланах лайӑх, ҫӳллӗ шайра йӗркелеҫҫӗ кунта. Эпӗ те ҫулсерен килетӗп. Малтан, пуҫланса кайсанах, спортсмен пулса килнӗччӗ. Халӗ вара тренер пек килетӗп. Пурӗ вара ку ӑмӑртусенче пирӗн ентешсем аван кӑтартусемпе палӑрчӗҫ. Тӑхӑр медальлӗ пулчӗҫ. Вӗсен пухмачне пилӗк ылтӑн тата тӑватӑ кӗмӗл пуянлатрӗ. Чӑвашсем спортпа туслине яппунсен «Спутник» информаци агентствин журналисчӗ Асука Токуяма та палӑртса хӑварчӗ. Сӑмах май, ҫак ӑмӑрту умӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Асука Токуяма региона медицина туризмне тӗпчес тӗллевпе килсе ҫитнӗ. Ертӳҫӗ журналист ыйтӑвӗсене хуравласа республикӑра медицина валли кадрсене хатӗрлес ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑрнине, ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарассипе спорта ватти-вӗттине те явӑҫтарнине каласа кӑтартрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.